ka, pwede. Ha? Hindi po ako tinitimpla ng kape, ah. Kape ba? Oo po. Wait lang. Wait lang. Ano ba yan? Kamatis. Kamatis. Kamatis? Ganda ng slang mo, ah. Kamatis. Ganun ba yun? Kamatis. Kamatis. Tomato. Potato, kamatis. Potato. Kamatis. Potato. Kamatis. Tomato. Potato. Kamatis. Chicken, banana. Potato. Kamatis. Pero ako pa, hindi ko sisirain. Oh!